Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, segunda semana ne'e halo ona identifikasaun ba autór na'in-tolu ne'ebé postajen foto iha média sosiál ho modelu falun an metin uza tais iha santuáriu Na'in Feto Ramelau. Xefe Telemátika PCIC, Silvio da Silva, informa autór na'in-tolu ne'e PCIC deskobre depois Arsebispu Metropolitana Dili konsidera imajen ne'e la valoriza no la respeita fatin sagradu Uma Kreda Katólika nian. PCIC halo averiguasaun liuhusi social engineering, ne'ebé mak iha Facebook relasiona ho imajen ne'ebé mak virál ona, i depois PCIC identifika i lokaliza no foti indivíduu rua ne'ebé mak relasiona kedas ho postajen ne'ebé mak iha Facebook laran. I depois, no fim, seksaun telemátika halo identifikasaun ba indivíduu na'in-rua iha 12 horas tempu nia laran. Ba GMN, na'in husi imajen ne'ebé virál iha média sosiál ne'e rekoñese, nia duni mak publika imajen ne'e durante fulan tolu ona. Nia mós deklara maibé laiha intensaun atu desrespeita ba fatin sagradu Uma Kreda. Autór na'in-tolu ne'e mós husu deskulpa ba públiku, liuliu ba Uma Kreda Timor-Leste, relasiona ho imajen ne'ebé virál iha média sosiál ne'e. Ha'u husu deskulpa ba sarani sira hotu, no mós ba bispu sira, no mós ba soldadu negru sira husi 000 to'o ba 011, ha'u klarifika de'it katak ha'u sala ona, ha'u husu deskulpa, mas ha'u bá iha ne'ebá la'ós ha'u intensaun aat atu halo iha ne'ebá, ha'u uza iha metan katak ha'u hatene ha'u ema sala-na'in, bá hakbesik an ba ema Maromak atu nune'e bá hamoos ha'u-nia sala iha ne'ebá. Ha'u la'ós soldadu negru, ha'u husi membru biasa. Ha'u husu deskulpa dala ida tan ba bispu sira, no mós ba sarani sira hotu, katak ha'u sala ona, ha'u husu deskulpa, ha'u sei la halo tan buat sira hanesan ne'e iha Nossa Senhora nia oin. Enkuantu parte PCIC husu ba utilizadór média sosiál sira labele fahe tutan fotografia ne'ebé publika ona iha Facebook para labele hamosu tan preokupasaun ba públiku. Ho kazu ida-ne'e, PCIC halo ona prevensaun kriminál tuir Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 135, kona-ba diskriminasaun rasiál ka relijioza. Carlinhos dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.